Limasag. Pabariya din. Ito, 100 na lang. 100 na po, isang tara. 100. No. Isda, oh. Tem kasi ka. Oh. Ayan, oh. Isda. Ya. Ito. Loro. Ito naman, oh. May kanuping, lapu-lapu, talakito. Dito, oh. Yan, oh. Yan, bossing, oh. Yan, yan kayo mag-vlog. Yan, walang ano dyan. Lalaki. Walang iska. Malalaki. May siga. 150, 120. 150, magpunta ka lang. Supong malalaki. Alimang. Hipon. 90. 90 tilapia. 90 lang tilapia. Maputi ba? Tawag po pa. Basta lang yan, mura po. Meron na! Seaweed. Ha? Tuyuin. Lalapi ang dingding. Dito. Piso na lang po. 100 ang kilo. Tabako. Tuyasan. Agad yan. Ganito na ako, kuya. Tuyasan. Pwede po siga ko. Dami limasag. Mga pasiga. Oh, pugita. 100 lang po. Medyo po, kita, limasag sir, lapu-lapu. Limasag natin sir, pwede ka pumili, pwede sa kilo lang. Lapu-lapu sir. Pwede po na sir. Kita magulan. Lalaki, limasag. Yes sir, pang-percent na sir. Welcome sir. Mamalimasag, lapu-lapu ma'am sir. Luno po. Ito lang. Tawag na yung isa, 1.9 yung kaloryo. Lalaki. Ganda ng isda. Panigi. Lapu-lapu, talaki. Hipon, malalaki. Wala pa isang kilo sir. Tapos eh. Pipo. 95. Limasag na malalaki. Okay. 495 po. Pusit. 490 na lang ito sir. Sir, ibang isda, may ipon tayo. Buhay na limaw, nagalaw. Kung ito pa yung 5 piraso ko. Ito yung malalaki. Sa'yo din to, ano? Apo. Pusit! Maya-maya. Lobster. Laki. Tadikit. Kakagulo kasi.